Hola a todos, yo soy Lexon Hermer y en esta serie de videos les enseñaré cómo crear un fangame de Sonic. Y bueno, en este caso usaré el Flicky 8 Engine, que es una versión modificada del Flicky Engine, pero es que esta versión también es para GameMaker 8 y para GameMaker Studio. Se las dejaré en la descripción por si lo quieren descargar. Aquí está, por John Kuhn. Que está la versión de GameMaker 8 y la versión de GameMaker Studio. Descarguen la que vayan a usar, pero es lo mismo en ambos casos. Y de igual manera dejaré los programas, el GameMaker 8 y el GameMaker Studio, en la descripción para que los descarguen si aún no los tienen. Muchos se preguntarán ¿por qué este engine? ¿Por qué no otro? Pues porque este es el más completo de todos y es el más simple de usar y el menos bugueado. Porque Gmate en el engine en el que trabajaba yo, Gmate Engine, estaba muy bugueado y los demás engines que han salido para el GameMaker Studio y GameMaker Studio 2 todavía no están completos y aún están trabajando en ellos, así que usaremos este que está más completo y es simple de usar. Bueno, aquí tenemos, si aún no saben de GameMaker, pues les recomiendo que se vean unos pequeños tutoriales para entender lo básico. Pero bueno, aquí tenemos la carpeta de sprites, tenemos todo sobre el engine. Aquí está el Sonic, son muchos sprites. Los sonidos son bastantillos. Background, los tilesets, los scripts, que esto es lo más importante. Que de hecho también les enseñaré pues, cómo hacer varias cosas, no nada más cambiar algo y ya. Shaders que son necesarios también aquí. Aquí son los objetos, que esto pues es lo que conforma el juego. Y los rooms, que bueno, en este caso, en este primer video les enseñaré cómo crear un nuevo nivel. Aquí tenemos unos niveles de prueba ya hechos, por si los quieren checar. Ya tienen lo básico ahí para que lo chequen cómo funciona. Aquí tienen el código del nivel, que esto lo usaremos también. Y John Kuhn creó este nivel para agregar más cosas, como los raíles y esa rampa y el avión de Tails, el tornado. Bueno, aquí vamos a duplicar el primer nivel. Vamos a ponerle RM Test Zone 3. Este es el largo del nivel, que son 20.000 píxeles, y este es el alto del nivel, que son 40.000. La velocidad de los frames 60. Bueno, ahora vamos a empezar. Primero vamos a borrar todo dándole a este botoncito Clear Instance, que borrará todos los objetos para crear desde cero. Damos que sí. Y en Tiles también, que son dos capas. Vamos a borrarlas. Bueno, no, de hecho vamos a borrar solamente así, vamos a borrarlas. Ok, empecemos. Pues lo importante en los niveles es el objeto Level Controller, eso es lo más importante. Vamos a darle en objetos, vamos a añadir ese objeto. Object Level Controller.
Sin ese no puede funcionar el nivel. Bueno, ahí lo pongo. Obviamente lo importante es el personaje, Sonic. Vamos a poner el parcharte. Aquí es donde va a empezar. Y a ponerlo en este caso aquí. Bueno, ahora tenemos que poner terreno. Tenemos aquí terrain normal que viene por defecto para la capa 0, capa 2, que es como funcionan los giros esos que hay en Sonic, y las plataformas para los terrenos que hay al fondo. Bueno, pero en este caso usaré los que vienen por defecto ya en el engine. No sé aquí en tileset, gameplay, tileset, test zone. Aquí viene por defecto, vienen los parallax, los fondos del Green Hill y de Emerald Hill. Bueno, aquí usaré los que ya vienen. Bueno, aquí cortaré para que no se haga tan largo el video. Ok, aquí ya tengo el nivel creado. Aquí agrego unas rampas para que se vea divertido. Y una plataforma para que vean cómo funciona. Y aquí nos falta solo una cosa: la salida. Pues si no podemos salir, pues no podremos terminar el nivel. Aquí vamos a NPC, Common, Goal y Object Seek Post. Lo ponemos donde queramos. Así que podemos modificar el X y el Y de la habitación para poner nuestros objetos más fácil. Pondré 16 por 16 para que lo pueda centrar. Ahí está. Bueno, ahora otra cosa importante en los juegos de Sonic son los loops, que son lo que le dan lo divertido a Sonic. Bueno, aquí en gameplay, tilesets, aquí los tenemos. Tenemos tres partes. Hike, es el azul. Tenemos que ponerlos bien. La parte roja. Básicamente lo que hace esto es que cuando venga Sonic, primero va a pasar por la parte roja. Y aquí pondremos algo que lo hará cambiar a la parte azul. Bueno, este sólido tenemos que ponerlo aquí arriba. Bueno, aquí tenemos lo importante, pero ahora tenemos que poner ¿cómo se diría? El switch para que cambie de layer. Por ejemplo, aquí pondremos estos para que vaya a la parte roja. Y aquí para que vaya a la parte azul. También debemos de ponerlos arriba. Y aquí viene lo más importante. Debemos de poner este switch que hará cambiar de Sonic de capa a capa. Aquí lo tenemos que descentrarlo. Si lo ponemos mal, no funcionará el loop. Así debe estar. Y así se hace un loop. Bueno, ahora vamos a probar el nivel. Pero nos falta otra cosa importante en los niveles, que son los anillos. Obviamente sin ellos Sonic no tiene gracia. Vamos a poner unos cuantos.
listo, ya tenemos nuestro nivel terminado. Ah, cierto, se me olvidó decir que aquí solo puede haber 2 actos. Bueno, solo está programado para 2. Así que pondremos el que sea el acto 1, pero de una nueva zona. Zona prueba. Ahora veremos si funciona. Ah, clicamos el nombre. Zona prueba. Ay, no puse color. Bueno, ahora sí vamos a checar si sirve. Bueno, aquí está cargado el juego. Que queremos modificar los controles y todo eso. La música, y le bajé el volumen. Los personajes. Creo que Mighty y Ray aún no sirven bien, pero estos 4 sí. Voy a usar a Sonic. Y ahí está el nivel. El que viene por defecto. Ahí está. Para que vean que sirve el engine. Está muy bien hecho. Tiene el drop dash también. Aquí tiene las esmeraldas. No. Ay. No hay. Tiene los escudos. También estaba el de fuego, pero no lo agarré. Bueno, aquí voy a cortar hasta el final del nivel porque está muy largo. Ahí está. Bueno, ahora vamos al siguiente nivel. Silencio. Pusieron... No sé por qué puso esa canción, pero bueno. Aquí están varias cosas que él puso, el John-kun. Bueno, ya por último nuestro nivel. Aquí pueden ver que funciona como lo hicimos. Oh. Ahí está. Tiene una plataforma. Ahora veremos si sirve el loop. Ahí está, vimos que lo hicimos bien. Ok. Bueno, eso sería todo en este video. Espero que les haya servido. Y ya en los próximos videos haré cosas más interesantes como cambiar los sprites, agregar música o hacer nuestro propio tileset. Bueno, en fin, ahí dejen sus dudas en los comentarios, yo leo todo. Hasta el siguiente video. Chao.